TSF IPFT ayuk lokthung. Tipra Mothani takhukrokno chwng bongno lamsogo. Tipra Motha yakarwi BJP IPFT phainairokno chwng bongno lamsogo. Tipra Motha yakarwi BJP IPFT ni dolo phainairokno chwng bongno lamsogo. Chwng bongno hambai rwo. Bonde Mataram. Bonde Mataram. Biplab Deb zindabad. Zindabad, zindabad. NC Debbarma zindabad. Zindabad, zindabad. NC Debbarma zindabad. Zindabad, zindabad. Biplab ji zindabad. Zindabad, zindabad. Bonde Mataram. Bonde Mataram. Tipra Motha yakarwi BJP IPFT phainairok chwng bongno lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Chwng bongno hambai rwo. Hambai rwo, hambai rwo. Leader khe moi rega sasu kam khirimo angno, je kuno bo dus khe o, amo ang borok bai tongmaya. Tabuk nongni bo kami o nini uklogo 14 poribar phaigra kha? 14 poribar phaigra. Bwskango tei da phainai rok? Bwskango tre char pas poribar phainai, tini hotat kori ang bo khub pori maya. Ang pho ekta samung busy wng tongmi, khub pori paimi ang thangha, bombo borokno khub pori slaiya. Tabuk bumung le saida man swba swba phaiha? Bumung samayo, Chen Sukrai. Tini jara tini Tipra Mothani takhukrokno belai belai hambai rwo. Tini Mungiakami block ni under o Atharamura ADC village o Raihamcha kami o tini 14 poribar, 28 voter tini borok chini BJP IPFT ni dolo borok phai sokpaikha, borokno chwng lamsokha. Agami dino je borok thanai election o, ADC election o je protishruti rimani, o protishruti borok khilap khaikha. Aboni bagwino bujikha tini jara bul bujiwi Tipra Motha o thangnai takhuk chwng bul bujiwi bwskango chwng bai phaiwi samung tangna bagwi tini borok chini logi swmai tang phaikha. Bwskango teibo phainai o parani jotono phainai je Tipra Motha Greater Tipraland hin saka, thansa hin saka, tini thansa. Thansa samno twi tini thansa. Thuruksa, wansa, jotono twi se thansa tini naio borok. Hwnkhe moni meaning tamo? O thansa ni meaning tamo? Thansa hwnkhe to chwngbo thansa no hamjago. Thansa no hamjakya wngya. Kintu borok tini thansa ni bumungwi tini jotono tini wanjwi, thuruk je tongmani se moni kunu meaning kwrwi. Hwnkhe Greater Tipraland no je slogan riwi borok je phaikha bwskango, o Greater Tipraland bo kuno dino mannani osombob, masi maya mo. Sombob se kwrwi mo. Aboni bagwino bujiwi no tini o takhuk chwng chini logi phaikha. Hambai jotono. First-e Tipra Motha korse party, Tipra Motha korone pore, Tipra Motha moidhye kichu iyo nai, শৃঙ্খলা nai, kichu nai, kunu manusher iyo kore na, khali he nijer nijer party sartho, poddo kichu koise, thangsa, thangsa, thangsa koiya sariya, ADC vote pass korse, kosto koriya sariya, onek here loge gurse, guriya sariya, okhon ami herare bhalo paitase na, kere bhalo paitase na, her je neta neti, ponchayat moidhye to hera ase, ponchayat je hera committee ase, nine committee, he to he bektigoto, he nijer nijer sob kichu iyo kore, ei lagi ami ekhane thaktam na. Ajke amar loge 10, 12, 13, 14 poribar aiya sariya, bortoman sorkar kase ami surrender aiya porse. আপনার নাম কি? খরজরাম রিয়াং। এটা কোন জায়গা? আথারমুরা রেমসাপাড়া, 41 মাইল, খরজরাম রিয়াং।